Good morning. Soo scheen, daut wie kjennen hia toop sennen un gaunz jeloten un opp eene feine Städ un kjennen toop sitten un toop sinjen un toop bäden un toop Gott sien Wuat horchen. Un daut es scheen. Wie hieren eene feine Aunleidunk von Psalm 103. Un daut es een Dinkj, wua wie ons tofräd kjennen, daut Gott ons vejäwen deit. Un daut Jesus es aum Kjriez jestorwen fa ons. Soo aus et en Johanes 3, Varsch 16 sajcht, daut wäa emma aun am jleeft, wäa emma daut aunnemt, dee brukt nich em Vedoawen gonen, dee brukt nich veloren gonen, dee kaun jerat sennen, dee kaun opp eewich talen bie Jesus to sennen em Himmel. Un daut es scheen, daut wie daut kjennen weeten, wan daut et enne Bibel sajcht. Wie kjennen daut nich weeten, wan wie soo fein sent jewast, wan kjeen von ons es soo fein jewast. Un wie kjennen daut nich weeten, wan soo sea aus wie jleewen, oba wie kjennen daut weeten, wan Gott sien Wuat daut lieet un wan wie doaraun jleewen, daut Jesus fa ons jestorwen es. Un soo aus et en Reema 3 un 5 sajcht, daut Gott es dee, waut ons rajchtfoadjen deit. Jesus es dee, waut ons rajchtfoadjen deit, wan wie aun am jleewen. Un doa sent doa väle Städen enne Bibel, waut daut kloa lieren, daut wan wie Jesus aunnämen, wan wie aun Jesus jleewen, waut hee fa ons jedonen haft, hee vejeft ons. Hee well han. See, Gott well, hia es daut Dinkj, horch no dit. Gott well han, daut wie sellen em Himmel sennen bie am. Gott well nich han, daut wie sellen veloren gonen. Daut es, wan wäa veloren jeit, daut es jäajen Gott sien Wellen. Doawäajen kjeem Jesus, daut jieda eena, wäa emma daut Wuat hieren wudd, dee kunn daut aunnämen, dee kunn aun Jesus jleewen un dee kunn jerat sennen un em Himmel gonen. Daut es, waut wie enne Bibel finjen un doa kjenn wie ons tofräd. Soo, vondoag hab wie een aundret Thema. Ieescht, aus ekj doa hinj bie de Junges wia, to mie dis Mike holen. Dee hauden dän doa jereed, daut wia fein. Un dan säd hee to mie bloos: "Okay, nu motst du noch mol aunswitchen." Dan säd hee: "Ah, daut select daut bloos schwind." Un dan säd ekj to am: "Well, soo väl weinja ekj bruck aun daut Dinkj doonen, soo väl bäta auf sent wie aula." Un soo, am lacht daut bloos un switcht hee daut selfst aun, daut wia fein. Un soo, daut es soo veschieden aus wie sent. Un daut es fein, daut wie veschieden sent. Un soo, wie haben veschiedne Dinja, waut wie vestonen, veschiedne Dinja, waut ons aun es, veschiedne Dinja, woo ons Charakta es, ons Personality, woo Gott ons jemoakt haft. Un daut es fein, daut daut veschieden es. Wan jie uk soo jeit aus mie, dan kom jie maunchmol meist om, fa soo jie junt mäten doonen met de aundre. Jeit die daut noch mol soo? Some Menschen haben nich Trubbel met daut. Ekj saj, ekj kom meist om. Ekj hab soone Tieden jehaut en mien Läwen. Soo, wie mäten ons met de aundre un dee kaun soo un dee kaun soo un jana deit aul wada soo. Un daut es aules, waut ekj nich vesto. Un ekj kaun, wan ekj daut wudd vesieekjen, weet ekj aul, daut wudd een Desaster sennen, daut wudd nich schaufen. Un soo dan schauft daut met mie nich, daut helt weinich aun un soo waut. Soo, daut es een sea diestra Wajch von denkjen. Un soo, doawäajen saj ekj, daut es fein, soo aus Gott ons jemoakt haft. Un daut es goot. Un soo, wan wie daut aunnämen, soo aus Gott ons jemoakt haft. Un soo, wan wie en dit Läwen läwen, wie weeten daut von Natua ut, hab wie Dinja, waut ons scheen jeit, wie haben Dinja, waut wie fein kjennen. Un soo, wie haben uk aule Dinja, waut doa bloos jedonen motten, nich? I mean, daut sent Dinja, waut ekj onse Kjinja noch mol saj, wan wie ieescht eene Oabeit fa ons haben, nich? Kjikj mol, dit sent Dinja, daut mott wie bloos doonen. Daut deit nich ut, aus ons daut jankat, ooda aus ons daut interessieet, daut mott bloos jedonen. Un soone Dinja, dee hab wie aule en ons Läwen, nich? Bie de Oabeit, maunchmol hab wie noch mol fa een poa Joa eene Oabeit veleicht, waut ons goanich soo scheen jeit, goanich mea een grootet Interesse haben, oba daut mott jedonen, nich? Onen Jelt komen wie weinich wieda. Soo, un soo dran wie uk noch. Soo, daut es nich, daut de gaunze Welt bloos luat un froacht: "Oh, waut interessieet die, waut jankat die?" Dan daut. Oba maunchmol doo wie bloos Dinja, waut doa motten jedonen un waut daut fälen deit. Oba aun de aundre Sied uk, wan wie daut äwa moakjen, woo Gott ons veschieden jemoakt haft, un doa dankboa fa sennen, un dee Dinja brucken, un aun dee Dinja läwen, woo soo aus Gott ons jemoakt haft, un uk besonda aun de Gowen, waut hee ons jeft, wan wie Christen sent, jeft hee ons Gowen, woo wie kjennen methalpen, woo wie kjennen een Säajen sennen. Soo, wan Gott ons Gowen jeft, wan Gott ons opp een Wajch aundasch moakt aus aundre Menschen, daut es, wan wie sellen, daut hee jleeft, daut woat een Säajen sennen fa dän aundren. Right? Soo, daut krakjt es, wan du opp Wienachten ooda aum Jeburtsdach diene Kjinja ooda jie jäwen junt een Jeschenkj, jie jäwen daut, om daut daut saul een Säajen sennen, nich? Fa an. Un soo, wan Gott ons een Jeschenkj jeft, daut es am waut wieetvollet, un wie sellen daut met daut kjennen to de Jemeent ooda to aundre Menschen een blessing sennen, een Säajen sennen. Soo, en Efeesa Kapitel 4 rät daut von dit, wie woaren some Varsch läsen, dan woa wie een bät mea doavon räden, von de Gowen, waut Gott ons jeft. Un ekj well junt Moot toospräakjen vondoag, un mie uk, wiels wie wellen ons Moot toospräakjen, de Gowen to brucken, waut Gott ons jejäft haft. See, ekj kaun daut goanich aunstalen, waut fa Gowen hee mie jeft. Krakjt soo aus june Kjinja, ooda jun Partner, wäa emma, wan jie wäm een Jeschenkj jäwen, dee kaun sikj daut Jeschenkj goanich wälen, nich? Du denkjst die ut, oh, du foascht, un dan kjeefst du daut, waut du jleefst, waut dee woat jlikjen, nich? Un dan jefst du dän daut. Jana wält sikj daut Jeschenkj goanich. Krakjt soo met de Gowen, waut Gott ons jeft, ooda de personality, waut Gott ons jeft, daut ha wie ons goanich jewält. Wie kjennen onse Gow goanich wälen. Daut haft Gott ons jejäft. Hee haft sikj decided, okay, Roland woa ekj soont jäwen, un Corny woa ekj soont jäwen, un dee woa ekj soont jäwen, Marieke es en Staut, un dan woaren dee, daut es waut dee kjennen han. Un daut es waut see han, om een blessing sennen fa aundre. Soo, wie woaren mol een bät läsen en Efeesa Kapitel 4, wua Paulus daut beschriewen deit von de Jeschenkja un von wua dee komen, un bloos daut wie dee han. Un dan woa wie een bät wieda doavon räden. Soo, Efeesa 4, Varsch 1 sajcht: Aus eena, dee fa dän Harn em Jefenkjnis es, kjrie ekj junt aun: Läft soo, daut et doamet stemt, wuatoo Gott junt beroopen haft. Siet bescheiden, frintlich un jeduldich. Habt soo väl Leew, daut jie junt unjarenaunda vedroagen. Siet emma doano ut, de Eenichkjeit em Jeist to bewoaren, wuaderch jie metenaunda vebungen bliewen. Daut jeft mau eenen Kjarpa un eenen Jeist, jrod soo aus jie aula derch een un deeselwje Hopninj beroopen sent. Soo daut es een Kjarpa, Gott siene Jemeent, Gott siene Kjoakj, daut es een Kjarpa. Krakjt endoont, en Bolivia, ooda en Paraguay, ooda en China, ooda en Russlaunt, ooda en Dietschlaunt, ooda wua emma dee es, ooda mau hia, wua emma de Menschen sent, waut doa werkjlich em Gloowen aun Jesus sent, no de Bibel no, daut es een Kjarpa. Gott kjikjt daut aula aus een Kjarpa aun. Vondoag, wie kjanen ons hia veleicht daut baste, waut emma, wan wie vondoag aun ons denkjen, wie sent een Poat von dän Kjarpa. Soo, Gott haft een Kjarpa, aul dee waut aun am jleewen, un wie sent em Jeist aun am vebungen, em Gloowen sent wie aun Gott vebungen. Daut es waut ons toopbrinjt. Daut es waut Menschen maunchmol wiet wuahan trakjen, daut see kjennen met Gott sien Kjarpa toop sennen, wan an vebinjt daut. Daut es something waut doa toop stemt, daut, wan daut stemt beid met Gott, met waut de Näakjsta, waut doa veleicht wudd sellen nu jebungen sennen, es et nich, wiels dee haft nich dän Gloowen. Soo daut Poat es doa missing. Un fa een Christ es daut een grootet Poat. Soo dan es daut een Kjarpa, waut doa toop vebungen es. Okay, soo Varsch 5. Daut jeft mau eenen Harn, eenen Gloowen un eene Doop. Soo, doa woa wie noch mol nengonen, waut daut aula meent, oba daut es een Jesus, daut es een Gott, daut es mau een Gloowen, un daut es de Gloowen aun Jesus, un daut es mau eene Doop, un daut es nich, haft nuscht met Wota to doonen. Dise Doop, von daut räden deit, daut es eene Doop, waut wie aun Jesus sent, ooda wua Gott ons deepen deit met sienen Jeist un met dän Gloowen, soo aus daut steit. Daut es mau eene Doop, un daut weet wie, daut stemt. Aulsoo, du best em Gloowen, ooda du best nich em Gloowen, nich soo? Daut es eene Doop. Daut jeft mau eenen Gott un Voda fa ons aula. Hee steit äwa aule, schauft derch aule un läft en aule. Un jieda von ons haft soo väl Jnod jekjräajen, aus am von Christus jeschonken es. Doawäajen sajcht daut, aus hee nopp foaren deed, daut meent, aus Jesus oppstunt un nom Himmel fua, fieed hee Faustjenomne wajch un daut hee ieescht raufjekomen es, un jeef de Menschen Gowen. Dan, wan daut jesajcht es, hee es nopp jefoaren, waut meent daut sest, es daut hee ieescht raufjekomen es, bat doa, wua de Ieed lijen deit? Hee, dee rauf kjeem, es dee, dee wada nopp foaren deed, wiet äwa aule Himmel, wiels hee sull met siene Macht un Harlichkjeit de gaunze Welt fellen. Siene Gowen wieren dise, daut hee eenje aus Apostel, eenje aus Profeeten eenje aus Evangelisten, eenje aus Hoad un eenje aus Lierasch aunstalen deed. Dit deed hee, om aul Gott siene Kjinja toom Christendeenst reed to moaken, wuaderch Christus sien Kjarpa, daut es de Jemeent, jebut woat. Okay, hia mott wie een Dinkj, woa wie aunhoolen, daut sajcht, wuatoo Gott ons onse Gowen jejäft haft. Un daut meent diene Gowen un miene Gowen. Wuarom haft Gott die diene Gowen jejäft? Daut es toom daut de Jemeent, daut Gott sien Rikj woat jebut woaren. Ieescht räd ekj, daut dit toom een Säajen sennen, daut es een aundra Wajch von daut sajen. Gott siene Gowen sent nich, daut ekj mie hia kaun stonen un erhäwen, sajen: "Oh, okay, ekj vesto soo fein daut Wuat uttolajen un dee mott hia aula no mie horchen." Gott siene Gowen, waut hee mie jeft un waut hee die jeft, dee sent toom daut dee sellen een Säajen sennen to de aundre Menschen. To siene Jemeent saul daut een Säajen sennen. Soo, wan ekj nu wudd emma stell sennen, dan wudd ekj nich daut brucken, waut Gott mie jejäft haft. De Gowen, waut Gott die jejäft haft, wan du dee nich brukst, dan brukst du daut nich, waut Gott, dan deist du met Gott sien Plon romstalen, daut hee daut nich kaun soo utfieren, aus hee well. Daut es nich bloos, daut wie kjennen onse Gowen brucken, wan wie wellen, wie sellen onse Gowen brucken. Daut Gott sien Kjarpa woat jebut woaren, de Jemeent. Varsch 13: Bat wie aula to eene Eenichkjeit em Gloowen un Erkjantnis aun Gott sienen Sän komen, daut wie vollstendje Menschen en Christus sent, soo wiet daut Christus bie ons eent en aules es. Soo de Ziel von onse Gowen brucken, daut es daut Lied woaren em Gloowen jebut woaren. Du kaust Lied em Gloowen buen, wan du an Äten brinjst un du an Moot toospräakjen deist. Du kaust an een Säajen sennen, wan du an de Bibel lieren deist. Du kaust an een Säajen sennen, wan du an em Hospital foascht besieekjen. Du kaust an een Säajen sennen, wan du an Jelt jefst, nich? Doa sent soo väl Dinja, wua wie kjennen Menschen äa Gloowen buen, nich? Best mol en eene läaje Städ jewast, dan es wäa jekomen un dee haft die nich väl jesajcht, dee wia die bloos een Blessing, nich? Daut but dien Gloowen, daut stoakjt die. Okay, jo, doa sent doch noch goode Menschen. Doa sent noch Menschen, waut aun Gott gloowen. Doa es noch een Gott, daut Dinkj, dee dreit, nich? Daut häft eenem opp un soo. Daut Ziel es, daut wie woaren no Jesus jetrocken woaren. Daut es de Purpose, daut es daut Ziel von onse Gowen, waut hee ons jejäft haft. Wiels wie sellen nich lenja Kjinja sennen, dee sikj von veleidende Menschen äare Lieren aunschmäaren loten, un soo aus de Wellen vom Wint han un häa jeschmäten woaren derch äare Errlieren, wuamet see de Menschen veleiden. Wie motten en eenem leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Un wie motten en aules oppwaussen un Christus änlich woaren, dee ons Haupt es. Unja Christus siene Kontroll paussen aule Jläda aum Kjarpa toop, un de gaunze Kjarpa woat derch paussende Jelenkja toopjehoolen. Un wan jieda Jliet deit, waut daut kaun, dan wausst de Kjarpa un but en Leew opp. Okay, soo wan jieda, woo sajcht daut hia? Ekj well noch eemol läsen. Wan jieda Jliet deit, waut daut kaun, dan wausst de Kjarpa un but en Leew opp. Soo, nu woa wie mol soo dit denkjen. Soo, wie haben mol aula een kjlienet Kjint jefodat, nich? Un soo, wan daut bie die uk soo jeschauft haft aus bie mie, dan kjeem noch een Deel bie die, nich? Un daut wort gaunz, waut emma, nich? Soo, dan hab wie een Kjinja jefodat. Ooda veleicht es et een elra Mensch, waut sikj aul nich halpen kaun, waut emma. Wuarom deist du daut? Wan daut soo scheen jeit, een kjlienet Kjint foodren, na, daut jeit scheen. Oba bloos fa scheen gaunz wurscht daut nich väl mol doonen. Du deist daut, wan du daut nich wurscht doonen, wudd daut vehungren. Stemt daut nich? Doa hab wie nich soo väl äwa jedocht. Wie foodren daut, daut daut saul waussen un stoakj woaren, nä? Doaromm haft Gott die Gowen jejäft, daut du kaust aun de Kjoakj brucken, daut de aundre Menschen nich vehungren. Dee fält daut aun diene Gowen, daut dee kjennen waussen. De Kjoakj, Gott sien Kjarpa, dee fält daut, daut du dee foodren deist met diene Gowen, daut dee wausst un toonemt. Daut es waut daut hia sajcht. Un wan jieda Jliet deit, waut daut kaun, dan wausst de Kjarpa un but en Leew opp. Un soo, daut es waut Gott ons to beroopen haft, daut es, woo soo aus du jebuaren worscht, haft Gott die wesse Wäaj jemoakt, un wesse Enstalungen, positiv, wie haben aule negative Dinja uk, un doa woa wie seenen rauf to schaufen un doot to moaken un wajch to doonen, daut dee nich fa een Deel komen, oba de goode Dinja, un dan uk, wan wie ons bekjieren, wie em Gloowen sent, Gott ons sien Jeist jeft, dan but hee doa opp, daut wie feine Gowen haben, woo wie kjennen, soo aus wie ieescht aul säden, een Säajen sennen to aundre Menschen. Soo, doa sent väl veschiedne Gowen, waut Gott jäwen deit. De Bibel nant opp, soo, Wie hauden hia aul some jeläst en Reema 12, wie woaren daut nu nich läsen, doa rät daut von Profeeten un von Deena. Wie brucken daut Wuat Deena foaken fa dee, waut hia en de Kjoakj lieren, aus es daut. Daut Wuat Deena, daut es een somebody waut doa deenen deit, somebody waut doa halpen deit, nich? Soo, daut es een Deena. Liera, sent waut doa Moot toospräakjen, encouragers, ooda Menschen kjennen methalpen, Rot jäwen. Uk sent waut doa jäwen doonen, daut jäwen, Menschen Jelt jäwen ooda aundre Sachen jäwen, daut es eene Gow von Gott. Wan die daut scheen jeit, Lied methalpen, Lied waut jäwen, daut es Gott siene Gow to die, daut du daut saust doonen, du daut kaust doonen. Eent es aunleiden, ooda waut organisieren, aundret es metlieden. Best du leicht metliedich met aundre Lied, daut es eene Gow von Gott. De aundre Menschen fält daut, daut doa Lied en de Kjoakj sent, waut doa leicht metliedich sent. Un soo, lot die brucken to daut, daut Gott well han. Gott well die, Gott well de Menschen säajnen derch dien Gift von lieren ooda von metliedich sennen ooda von aunleiden, nä? Soo, en 1. Petrus 4 finj wie noch von de Gow von räden un wada uk de Gow von deenen. En 1. Korinta 12 finj wie von de Gow von Weisheit ooda de Gow von Vestentnis. Daut sent twee veschiedne Dinja. De Gow von väl Weeten, knowledge, ooda de Gow von wisdom, daut sent twee veschiedne Dinja. Daut sent twee veschiedne Gowen, waut Menschen han. Some Lied han väl Weisheit un some Lied weeten sea väl. Un oba han veleicht nich doano Weisheit, oba daut sent beides feine Dinja. De Gow von Gloowen, de Gow von Heilunk, fa aundre Menschen bäden, daut dee jeheelt woaren, daut es eene Gow von Gott, waut wie nich sellen jerinj schazen, oba wie sellen dee eewen. Wan doa wäa krank es, wan wie fa dee bäden, daut doo wie väl. Un oba wie weeten daut uk, oba daut, de Menschen woaren nich emma jesunt. Un maunchmol kjrie wie daut soo to hieren, jieda eena, dee saul jesunt sennen, nich? Un oba daut finj wie äwen en de Bibel, doa wieren Christen, dee wieren kjränklich, dee wieren krank, nich? Soo, daut es een Dinkj, wua wie motten Gott met vetruen, met Wunda doonen, doa rät et uk wada von Profeeten, ooda von Jeista erkjanen, ooda een attitude erkjanen, kjennen, wan een Mensch aun die naunkjemt, dee kjennen, daut jeft Christen, dee kjennen, bat fuaz, dee sajen daut veleicht uk, oba dee kjennen fuaz soo wiet noch nenkjikjen, waut dee denkjen deit, waut doa hinja es, un daut opp Enjlisch nant daut een discerning of spirits, nich? Dee kjennen wiet aun een Dinkj nenkjikjen, väl wieda aus een jeweenelja Mensch. Soone Lied han et foaken schwoa, because dee kjennen Dinja seenen, waut kjeena aundra seenen kaun. Un see jleewen, na, doa fält mol something. Ooda hia wudd wie kjennen, oba kjeena sest wäa kaun daut seenen, nich? Soo daut fält de Kjoakj, daut see de Dinja seenen un daut see dee kjennen opp een jesunden Wajch äwa Deel brinjen. Daut es de Gow von en Tung räden, daut finj wie en Aposteljeschicht Kapitel 2, wua de Jinja doa kunnen prädjen opp eene Sproak, waut eene jeweenelje Sproak, un de Lied von weens 13 veschiedne Städen kunnen daut aula vestonen, nich? Soo daut es de Gow von en Tung räden. Un wudd ons vondoag uk maunchmol hendich sennen, oba jo, daut es de Gow, waut doa es, un de Gow von halpen ooda von aunleiden. Un soo sent doa noch mea veschiedne Städen. Hoads, en Efeesa 4 räd wie, laus wie groz. Un hia es een wichtjet Dinkj, waut wie vestonen. De Gowen, waut Gott ons jejäft haft, dee sent toom dän Kjarpa oppbuen. Krakjt soo aus wan wie aun denkjen aun een Kjint foodren, diene Gowen sent toom dän Kjarpa, de Kjoakj, de Lied, waut aum Gloowen sent, dee to foodren, ooda dee stoakj to moaken. Waut emma diene Gow es von dise, waut wie hia von jerät han. Daut wie woaren aula em Gloowen komen, daut wie woaren Jesus kjanen, daut wie woaren em Vestentnis wausen, daut wie woaren heilja läwen, daut wie woaren dolla soo aus Gott sennen, soo aus Jesus sennen. Daut es daut Ziel doavon. Un soo, wan wie aun dit denkjen, dan sent wie veleicht nieschierich un dan wudd et veleicht mol fein sennen, een kjlien bät von räden, woo schaufen dise Gowen aun die ooda aun ons? Waut sent dee? Un ekj woa dee hia mol kort some von dee bät äwagonen, en some aundre Wieed. Un veleicht halpt ons daut, een kjlien bät ons selfst to seenen. Un veleicht halpt ons daut uk, de Näakjsta to seenen. Wiels, foaken, wan ekj eene Gow ha, un veleicht passieet doa waut, un dan denkj ekj soo, na, daut wudd mol fälen, es dit. Denkj, daut, wan wie, miene Gow, waut ekj ha, daut es waut ekj see, daut es waut doa fält. Un de aundre, dee sent blint, daut, dee kjikjen met äare Gow doano, nich? Un soo, dan kjenn wie, wan wie daut opp eemol erkjanen, waut miene Gowen sent, un ekj kaun seenen, oh, dee haft dee Gow, dan opp eemol brinjt daut Fräd, wiels Dee haben nich aule de Burden, waut ekj hab. Ekj mott met daut schaufen, waut ekj jekjräajen hab. Soo, un du motst met daut, waut du hast. Un wan wie aule daut doonen, soo aus wie ieescht lausen, wan jieda eena daut deit, waut hee kaun, dan jeft daut waut Feinet doavon. Soo, de Gow von een Profeet sennen, un eent, waut wie soo kloa haben, de Profeeten vom Oole Testament, ooda de Prophecy, waut doa en Aposteljeschicht un soo wieda soo passieren deit, soone Dinja es daut. Nu somebody gonen sajen, oh, du best een Profeet, doa woa wie sea met oppaussen. Ekj wudd actually, weet nich, saj ekj daut wudd doonen, oba de profeetische Gift, de profeetische Gow, daut es von Gott sien Wuat utlajen to de Menschen. Gott sien Wuat no de Menschheit brinjt, wua wie kjennen sajen, daut es eene profeetische Gow, wan daut es daut kaun sennen. Soo, wan du soone Gow hast, dan fält die daut aun, daut du kaust sajen, woo die daut jeit, ooda waut du seenen kaust. Du jlikjst, du motst räden, du motst Dinja wiedabrinjen, nä? Daut es een Poat von een, wan wie en disen Zweig wellen sajen, een Profeet, nich? Ekj räd nu nich von een ooltestamentlischa Profeet, waut doa sajcht, daut Daniel, wua et noch mol aula woat sennen. Un dise Gow, dee kaun sea hastich, haft hee sien Mind oppjemoakt, ooda äa Mind oppjemoakt von aundre Menschen. Daut es sea schnell, wan doa irjentwäa Onoprechtichkjeit es. Un daut bodat dee sea, wiels daut es voll von Gott sien Wuat wiedabrinjen, irjent Onoprechtichkjeit, waut dee hastich sea schnell woat sennen un Trubbel met haben. Dee woat sea jleichen, wan daut Dinkj jerajcht jedonen woat. Nich bloos, oh, bloos sea vejäwen aules. Dee jleicht, wan Dinja jerajcht un rajcht jedonen woaren. Dee sent sea op met äare ieejne Fäla un sent gaunz voll em Hoaten bie de Sach bie. Sent sea loyal ooda sea tru to de Woarheit. Un daut de Woarheit mea ut es de Menschen. See, doa sent some Menschen, dee woaren bloos sajen, oh, okay, well, ekj well mie daut nich vedoawen met disen Toop, dan woa wie daut bloos een bät soo, un dan, oh, okay, dan woat et aules somehow fein schaufen, nich? De aundre woat sajen, nä, nich soo, tja, wie nich, dit es daut Ieeschte, dit es de Wuat, aulsoo ekj kaun doa nich verbie, lot aules faulen waut doa well, oba dit es de Woarheit es un doa mott wie bie stonen, nich? Kjanst du soone Menschen, best du soo daut? Daut nanen wie, wan wie von dän sajen, daut es Poat von een profeetischet Gift, eene Gow, waut Gott die jejäft haft, doa motst du uk met oppaussen. Een Profeet es wellich toom sufferen fa waut, fa de Jerajchtichkjeit, nich? Waut hee mott fa oppstonen. Un hee vesteit fein, Woarheit wieda to brinjen, daut de Menschen daut dietlich es, daut see daut uk vestonen kjennen. De Gow von deenen, wan du jleichst to deenen, daut diene Gow es, dan sitst du foaken, wan doa wäa met to halpen fält, nich? Somebody es em Trubbel un du kaust et seenen, oh, doa wudd mol fälen met to halpen. Veleicht daut, dan sust du daut uk doonen. Du trachst doa nich no, wan du selfst meed best. Du schaufst bloos, du halpst bloos met, du deenst bloos. Un daut es diene Gow. Daut, woo du die felst, daut nich soo väl ut, du halpst bloos met. Un wan see die wada froagen, oh, west noch hia met doonen? Un doa fält noch, doa fält noch. Du sajchst bloos, jo, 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 ekj woa daut aul, jo, ekj woa uk doa, doa woa ekj uk noch. Un boolt best gaunz ut, nich? Ooda veleicht best goanich, veleicht best mootich un sent soo väl Dinja, aulewäajen met to halpen, nich? Du best een Deena. Un daut es fein, de Kjoakj fält daut aun die. Un die fält daut, een Deena, dän fält daut needich aun waut de aundre Menschen von dän jleichen, I mean, daut de Menschen am woaren met Encouragement jäwen, nich? 'Cause dee es meed, dee es gaunz utjerakjt un dän fält daut, daut noch mol wäa woat sajen, Dankscheen, hast een gooden Job jedonen, nich? Kjanst du een Deena? Dan saj dän mol, jeff dän mol een feina Encouragement, dän fält daut aun. Dee jleicht Dinja, waut doa nich too lang dieren, woat een Poat doavon sennen. Een Liera, wan du de Gow von lieren hast, dan een Liera, dee well weeten, von wua de Information kjemt, nich? Dee woat nich väl hopsen, wan dan woat een WhatsApp kjemt ooda waut emma, dee woat sikj doa freien, oba dee woat nich väl, oh, okay, dan es daut soo, dan mott wie nu soo stonen, nich? Dee woat daut utschekjen, okay, waut es daut, nich? Daut es daut wichtich, waut wie lieren, daut daut waut rajcht es. Dee checkt sikj daut ut, von wua Dinja komen un aus dee stemmen met aundre Dinja, nich? Dee woat nich bloos een Dinkj nämen, dee woat daut met väl Dinja toop nämen. Un dee woat Dinja en een logical Wajch rutbrinjen, nich? Daut daut vestentlich es un daut daut logical es. Un sea deep derchjedocht aules. Un Daut mott kloa sennen un daut mott opp de Woarheit jebased sennen. Un ekj kaun daut leicht seenen, wan doa irjentwäa Dinja vestemt. Un wan doa twee Lied toop nobren doonen, dan kaun daut sennen, okay, dee räden meist von daut selwje Dinkj, dee vestonen sikj bloos nich, waut dee doa schwind bät waut mank sajen, un, oh, nu sent see sikj uk aul aule eenich. Un soo, dee haben een misunderstanding kloa jemoakt, bloos wan, dan kaun daut sennen, waut doa aunjinkj, un ekj kaun daut fein lieren. Okay, so, een Encourager, dän es daut wichtich, daut de Menschen wausen un mootich sent en äa jeistlichet Läwen. Dee kaun seenen, von wua de Trubbels häakomen, dee haft Ensecht un dee kaun doa fein wieda toop bielajen, daut de Menschen Hopninj kjrieen un daut de Menschen Leesungen kjrieen fa äare Trubbels. Doa sent soone Lied, waut dee jleichen to jäwen. Dee haben de Gow von jäwen, nich? Dee haben de Gow jekjräajen von väl Jelt moaken. Un wan du soone Gow hast opp Jelt, opp rikj sennen, woat maunchmol raufjekjikjt aun de Kjoakj, wiels wie daut nich vestonen. Daut es nich Jelt, waut doa schlajcht es, daut es Jelt leef haben, waut doa schlajcht es. Un soo, wan du de Gow hast von een Deel Jelt moaken, daut deit bloos aula fein, daut es eene Gow von Gott. Un Gott haft die de Gow jejäft, toom daut du kaust een Säajen sennen to sienen Kjarpa, because doa fält soo väl Jelt, nich? Aulewäajen sent Missions, waut doa fälen deit. Soo, krakjt soo goot een Liera, ooda een Jäwa, ooda een Deena, waut emma, dee sellen daut brucken, soo aus du uk dien Jelt. Un daut es eene Gow von Gott, waut hee die jeft. Du hopst dan, wan du Jelt jefst, daut woat dan uk to Goodet jebrukt woaren. Daut woat eene Auntwuat to Jebäd sennen fa jane Lied. Daut wie die, wan du auntwuatst, daut jane Lied haud daut väl jeholpen, wan du jejäft hast, daut wie die schaftich moaken, daut wie die goanich väl utdoonen, aus de Welt daut wist, daut du daut jejäft hast, nich? Soo lang aus daut doa eene Leesunk wia, dan wurscht du aul happy sennen, nich? Daut es eene Gow von Gott. Un eene aundre Gow, daut es Aunleidunk, ooda Dinja organisieren. Dee kaun seenen, waut doa mol woat fälen to doonen, daut et woat schaufen. Dee kaun hastich Dinja organisieren, like, doo du dit, doo du daut, wan du mol aule june Gowen wudden brucken, dan wudd et fein schaufen, nich? Soo, wie wudden daut bloos mol doonen. Un dan dee haft de Gow von daut aunleiden, toom daut et waut jeft. Un de aundre Gow von metliedich sennen, dän es een Frintstekj sea väl wieet, dän fält daut aun deepe Frind to haben, aun deepe Relationships. Un dee kaun meist de aundre Menschen äare Weedoag feelen, nich? Soo, dee kaun bloos krakjt metfeelen, wan dee met wäm toop sett, wäa Weedoag haft, dee beläft daut meist selfst. Dee kaun daut feelen, woo jam daut jeit, nich? Daut es eene Gow von Metlieden haben. Un dee moakt uk dan uk Decisions doonen, aus foaken opp no Jefeelen un soo wieda es daut, nich? Un daut woat sea leicht kjennen uk wee jedonen woaren, because dee soo deep feelen kaun. Un wan doa wua Menschen sent, waut daut schlajcht jeit, em Trubbel sent, I mean, daut trakjt doa no han, nich? Wiels see well methalpen. Dee kaun daut feelen un dee es doa bie met dee toop. Un soo wieda es daut. Soo, doa wudden, daut es hastich, doa wudden noch väl mea Dinja gonen von to sajen. Wan wie een kjlien bät, soo wudd et schaufen kaun. Wan wie mol sajen, hia es eene Family ooda eene Grupp Menschen aum Desch, un doa kjemt nu wäa, un dee felt de Plot met Dessert no de Flua, nich? Daut kjewelt wajch, sent jo, wudd et noch mol kjennen jäwen, nich? Soo, woo wudden dise veschiedne Gowen doatoo reacten? Well, soone waut de Gow haft von Metlieden, dee wudd sajen: "Oh, lot die daut nich schlajcht gonen, daut es aul okay, daut, irjentwäm woat daut kjennen soo daut gonen", nich? Kjanst du soone Menschen, waut soo räden wudden? De Profeet, dee wudd sajen: "Kjikj mol, daut es waut doa passieet, wan du nich oppaussen deist." Nich? Un Deena, dee wudd sajen: "Oh, hia, lot mie die halpen daut oppriemen." Nich, ekj woa die schwind halpen. Un dan schwind daut doa toop oppriemen, dan es daut uk aul foadich. Een Liera, dee wudd sajen: "Ah, de Uasoak waut daut voll es, daut du hast daut nich, du hilst daut nich rajcht, nich? Du best voll drauf." Oba waut halpt ons daut to weeten, nich? Oba dan weet wie daut veleicht fa näakjstet Mol. Een Encourager ooda een Exhorter, dee wudd sajen: "Näakjstet Mol, wan wie daut Dessert dan met de Moltiet toop serven, dan bruck wie nich lota noch met daut romkromen. Dan woat daut bäta schaufen." De Jäwa, dee waut de Gow von jäwen haft jesajcht, dee wudd veleicht sajen: "Ha, ekj woa schwind foaren Dessert kjeepen, nich? Un dan woa wie daut han, daut es okay. Doa woa wie Dessert han, daut woat aul okay sennen, don't worry, ekj woa daut schwind foaren, bloos kjeepen." Un de Organizer, de Aunleida wudd sajen: "Hey, hol die dän Basem, hol die daut Kara, un doo du daut halpen hia schwind oppfeajen, hol eene aundre Plot, Un waut emma, un daut woa wie daut schwind oppriemen, nich? Soo, ekj hab jeseenen, daut soo väl veschiedne Wäaj, woo Menschen to daut selwje Dinkj wudden kjennen responden. Un soo schauft et dan, soo daut es een eefachet Biespel, oba soo schauft et aun de Kjoakj un soo schauft et met onse Metmenschen, veleicht hia bie de Oabeit. Un soo, wan ekj bloos met miene Gow aun daut Dinkj naunkjikjen doo, un ekj bloos kjikj, na, wuarom halpt jie mie nich daut oppriemen? Halpt mie daut aula oppriemen, nich? Ooda de aundre wudd sajen, na, jie setten bloos ful un denkjen bloos aun, woo wie daut näakjste Mol wudden kjennen aundasch doonen, doot foat mol schwind een Dessert holen, waut emma, nich? Soo wudd wie kjennen aun daut naunkjikjen. Na, du hast diene Gow, bruk du dee, un jeff daut Aunerkjanunk, woo jane Menschen sent, nich? Soo aus daut ieescht en Efeesa sajcht, wie haben mau opphieren wäajen de Tiet. Jieda eena, wan jieda eena siene Gow brucken deit, dan es everybody jeholpen. Un daut es waut Gott sien Ziel wia. Doawäajen es daut fein, wan doa soo väl sent, daut jieda eena met siene Gow kaun methalpen. Diene Gow es wichtich. Un de Lied rom die, dee fält daut aun diene Gow. Du hast die nich diene Gow jewält, Gott haft die dee jejäft. Bruk dee, daut de Menschen rom die kjennen jesäajent sennen. God bless you.